Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 10, 2025, tlawngkai ni thum zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu AA ih ralkap ṭuanter ruangah Paletwa mi 300 tlun an tlan. Falam peng do awknak ah ralhrang 15 an thi. Thlakhat sungah ralhrang pe aw le kaih ngahmi 191 an um. Tidim ah nauhak misual an cangvai. Yangon ah Pathian hnaṭuan Chin nu an thawi ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. AA ih ralkap ṭuanter ruangah Paletwa mi 300 tlun an tlan. Chinram thlanglam Paletwa khuapi ih um Arakan Army ULA, AA controlnak hmunram sungah ralkap ṭuanter dingin cazin an lak ruangah ralkap ṭuan ding ih kumkim zotu le an innsang sungtel zatel cu India lamah ral an tlan hai tiah theih a si. November thla in an thawk ih Paletwa peng hnuai lam hmunram ih um Chin miphun tam bik an umnak Lohtu, Singsin, Ṭungmawa, Yimawa, Lohkanu, Namada khua ihsin thawk in khuakhat hnu khuakhat lut suak in ralkap ṭuan ding hrang kumkim zomi pawl cazin an lak tiah ralkap ṭuan ding ih cazin tel India lam tlantu pakhat in a sim. Atu hi Paletwa hnuai lam in an thawk. Tufang ah Ṭungmawa, Yimawa lam an thlang zo. Khuakhat lut khuakhat suak in an cangvai. Anmah pawl hi Paletwa tlun lam cu an thlang hrih lo, tiin a rel. Ṭhen li sungah ṭhenkhat cu an thlang zo. Hnuai lam hmunram ah hi vekin an cangvai ti hmun tin ih thuhla a dak thluh tikah cun pengpi zate sung mipi pawl cu an um duh nawn lo. Curuangah beunak hawl in a tlami mipi an tam zet in cuih hmunram um pawl cun an sim. November thla lai ihsin tu December thla zarhkhatnak tiang Paletwa ihsin India ram lam pansaltu pawl cu Duidan raltlan sakhan ah hin mipum 200 tlun, Kakin raltlan beunak sakhan ah mipum 60 hrawng, Lawngsui khua lamah 20 tlun, Lungpu khua ah 30 hrawng, Phekhung khua ah 30 hrawng an thleng zo tiah tu hrih ih lak thei ban cimmi cazin vek in theih a si. ULA AA cun anmah ih controlnak Paletwa peng ah ralkap cazin an lakmi ah mipa an si len kum 18 ihsin kum 45 karlak, nunau an si len kum 18 ihsin kum 35 karlak, kum 2 hnuai naute nei an si len nunau pawl cu himi ihsin an zalenter tiah theih a si. Annih pawl cun ralkap ṭuan ding tin dan vekin thuthan an suah. Khuate pawl ah khuakhat hnu khuakhat lut suak in meeting an tuah. Culen kumkim zomi pawl an zaten kan ko ding tin an rel. Paletwa khuapi ah khua upa pawl an hmang ṭangkai. Khumi upa pali panga hrawng an ko ih cutin khuakhat hnu khuakhat lut suak in hoihonnak tuah in an cangvai tiah ralkap ṭuan dingin cazin ih tel India ram lam tlantu mi pakhat in a rel. Tufang Paletwa khuapi ah ralkap ṭuan ding ih kumkim zotu le an innsang sungtel pawl India lam ih tlansalmi sungah nauhak le kum upa hi 30% an tel tiah mi bawmtu pawl cun an sim. Raltlan thlangthar pawl hrang hramthawk ai in thilri pawl, bingbel, pakan, puan, hnipuan hlum, inn tlun khuh, inn saknak ding, rawleinak ding hrang cimpai pawl khal bawm an ṭul zet tiah raltlan bawmtu pawl cun an sim. 2024 kum January thla ah Chinram thlanglam Paletwa peng cu ULA AA cun ralhrang kut sung ihsin an lak thei hnuah district pakhat dinhmun in an ret ih uk awknak khal an fehpi tiah theih a si. Falam peng do awknak ah ralhrang 15 an thi. Chinram Muibula khuapi ihsin Falam pan in ralhmai nawktu ralhrang ralkap pawl le Chin hriamkai pawl kom karlak ah do awknak cu pehzom in a sosang ih ralhrang lam ralkap 15 hrawng an thih thu meithal zun thum tel in hriamhrei ziangmawzat khal Chin ralthuam kai pawl kom pawl in an laksak ngah thu le Falam peng Mangkheng, Lungpi le Zalai khua ah ralhrang kawngsil cun vanzam in bom 90 hrawng an thlak thu tualsung mipi le ralhmai thuthang hrampi in an sim. December thla ni 9 zinglam nazi 10 hrawng in Falam peng Sumhrang khua kiangah ralhmai nawktu ralhrang ralkap pawl le Chin hriamkai pawl karlak ah pehzom in do awknak cu a sosang. Cuih do awknak sungah cun ralhrang ralkap lam in a thimi le hliamhma tuar an tam tuk ruangah SSPC ralkap cun Waithual vanzam hmangin bom 90 hrawng an thlak tiah theih a si. Ralhmai thuthang hrampi pakhat cun mizan do awknak ah ralhrang ralkap 15 hrawng an thi ih hliam a tuartu khal an tam zet tlunah ralhrang pawl hnen ihsin meithal zun thum tel in hriamhrei dang ziangmawzat khal Chin ralthuam kai pawl kom pawl in kan laksak cih thei. Atu khalah pehzom in kamhnih karlak doawknak hi a sosang thei hrih laimi dinhmun a si, tiin a rel. Tuvek in kamhnih karlak doawknak a sosan tuk ruangah hin ralhrang ralkap pawl cun Falam peng Mangkheng, Lungpi le Zalai khua ah White vanzam hmang in bom 90 hrawng an thlak ruangah Mangkheng khua ih cazirnak tlawng inn khal a siat, tiin tualsung mipi pawl hnen in theih a si. Mangkheng khuami pakhat khal in mizan zing in kamhnih karlak doawknak hi sosang zet in a suak sal. Ralhrang ralkap lam a thimi le hriamhma tuartu an tam zet tiin kan thei. Ralhrang kawngsil lam cun White vanzam in Mangkheng, Lungpi le Zalai khua ah bom 90 hrawng an thlak ih Mangkheng khua tlawng inn cu a zate deuh in a siat. Tualsung um mipi pawl cu hminhimnak hawl in kan tlan thluh ruangah inn le lo siatmi hi a cakcin kan thei thei hrih lo, tiin a sim ve. Cuvek thotho in December ni 7 zing in December ni 8 zinglam nazi 10 tiang hrawng Falam khuapi lak sal dingin a hong kai cukcomi ralhrang ralkap pawl le Chin hriamkai pawl karlak ah Falam peng sung hmun hnih ah doawknak a sosang ih ralhrang ralkap lam in a thimi le hliamhma tuar an tam zet ruangah ralhrang kawngsil lam cun White vanzam thawn bom 70 leng an thlak, tiah ralhmai thuthang hrampi in an sim. Thlakhat sungah ralhrang pe aw le kaih ngahmi 191 an um. Chin ram telin ram pumpi huap ah a liamcia November thla sungih ralhrang kawngsil lam in a pe awtu, ralthuam thlahtu le nunglai kaihmi ralkap mipum 191 an um zo, tiah Pitu Pandai in thu an suah. Himi mipum 191 sungah a pe awtu hi ralhrang kawngsil ralkap 62, palik pakhat an tel ih Sakai ramṭhen ah panga, Yangon ramṭhen ah pathum, Kayin ramṭhen ah pakua, Makui ramṭhen ah 10, Tanintharyi ramṭhen ah 10, Pegu ramṭhen ah 23, Mon ramkulh ah pakhat, Mandalay ramṭhen ah pakhat le Karenni ramṭhen ah pakhat pawl an si. Dothlengnak tuahtu ralkap kut sungih a pe awtu ralhrang kawngsil sungtel 62 sungah 31 pawl cu hramhram in an kaihmi ralkap ṭuanthar pawl an si. Cuih tlunah kaih a tongmi ralkap nunglai 128 sungah ralhrang kawngsil sungtel 128 le Pitu si pakua an si ih Makui ramṭhen ah 38, Sakai ramṭhen ah 21, Mon ramkulh ah pakhat, Pegu ramṭhen ah pali, Tanintharyi ramṭhen ah 42, Naypyidaw ah pakhat, Chin ramkulh ah pahnih pawl an si. Ralkap nunglai Pitu si pakua pawl cu Mandalay ramṭhen ah panga, Makui ramṭhen ah pahnih le Kachin ramkulh ah pahnih an si. Ralkap nunglai kaih tongmi ralhrang kawngsil sungtel 119 sungah 30 cu ralkap ṭuanthar pawl an si. Pitu Pandai ih an lakmi report vek a si le 2025 kum January thla in November thla tiang thla 11 sungah ralhrang kawngsil sungtel ralkap lam in dothlengnak tuahtu mipi ralkap hnenih pe awtu le ralthuam thlahtu ralkap nunglai kaihmi zate kom in 2437 tiang an um zo, tiah theih a si. Tidim ah nauhak misual an cangvai. Chin ramkulh Tidim khuapi sungah a liamcia November ni 28 sun ah khuapi sungih Athakha ṭih tlawng le Athakha khuai tlawng pahnih ah tlawngkai nawn lo a leng minung pakhat cun tlawngta hrekkhat pawl cu hoha in tlawng inn sungah tlawngta pawl an vuak velh. Dan le tun nasa tak in an buarter, tiah Tidim khuapi sungih tualsung mipi pawl cun an sim. Tidim khuapi sungih tualsung mi pakhat cun misual hohatu hi Van kum 18 mi a hmin zaten langter lo tiin kan thei. Tlawngkai ṭha duh mu man lo, tlawngkai nawn lo kum 10 luan fang lawng a si, tiah theih a si. Miuma veng ah an um. Kum 10 tlun misual pa ih hohanak in misual pawl kom an dinmi cu hruai in Athakha ṭih tlawng pakhat ih fimzir rero laitu tlawngta pakhat cu zalennak lungphun timi codai kiangah nasa tak in an kut an thlak. Thirfung khal in an vua. Cuih hnuah Athakha khuai tlawng khal ah an feh ih misual kum 10 tlun pa ih hohami pawl kom pawl cu tlawngkhan sung cazirnak tiang an lut ih tlawngta pakhat cu nasa tak in kut an thlak, tiah hi thil thleng hnu ih zingzoinak tuahtu Tidim khuami pakhat cun Chin World ah a sim. Athakha ṭih tlawng ih vuak le thawi tong tlawngta pakhat hi khuate lam ih tlawng rak kaimi a si, tiah theih a si. Athakha khua ih an vuak velmi cu khuapi sung ih ummi a si. Athakha khua ih an vuak velmi cu tlawngta hrekkhat le a leng ih misual ko khawm in nasa tak in an vuak velmi a si. Hi tlawngta le a lengmi pawl cu misual pawl kom din in nasa tak in tlawngta pawl an thawi, kut an thlak, an cangvai dan a rapthlak tuk ruangah dinhmun ṭha lo le thinphan umza ngaingai a si. Curuangah video file pawl khal mipi zate ih theih ding tlak a si ruangah kanmah rori in video zai in file ṭha tein kan tuahmi a si, tiin a dang Tidim khuapi sung ih mi pakhat cun Chinwal Media hnenah ca le video thawn a kuat. Vuak le velh tongtu tlawngta pakhat cu damlo bisia in sizung ah an tuamhlawm lo. Tu ahcun tlawng a kai thei rero zo. Dan buartertu misualpa cu tuihsun ni tiang hremnak khal an pe lo, tiah Tidim khuapi sung ih tualsung mipi pawl cun an sim. Yangon ah Pathian hnaṭuan Chin nu an thawi. Yangon khuapi sung inn pakhat ah amahte lawng a um lai ih vuak le velh tong Khristian mi Pathian hnaṭuan Sayama Niang Daih Lian Niang nu cun amah thawitu Daw Mi Nge ti ih kawhmi Naw Me Luan cu December ni 8 sun ah Pathian mithmai zoh in Dagon Myothit nisuahlam thuṭhennak zung ih a ngaidam thu amah lamṭang ih thuṭhen saktu Cing Ṭhik Kam ti ih kawhmi Kim nu cun December ni 9 zanlam ah a sim. Thil thlen dan cu a liamcia August ni 20 sun ah Yangon khuapi nisuahlam Dagon peng ih New Life Mission biakinn ah a si. Thubuaipi cangsak sin 194 minsawng, 323 minsawng 506 an awktermi Naw Me Luan cu thuṭhennak zungah thubuai an tuah. Vuak le velh tongtu hi Pathian hnaṭuan Sayama Niang nu a si. Dan buartertu le dik lo zet ih kutthlaktu innsang pawl cun ngaidam an dil ruangah kutthlak tongtute khal in thubuai tuahsak nawn lo dingin an lungkim ih, cutin December ni 8 sun ah kap hnih karlak ah lungkimnak an tuah, tiah kutthlak tong hrang thuṭhen saktu Kim nu cun Chinwal ah a sim. August ni 20 zanlam nazi 6 hrawngah kum 25 mi Pathian hnaṭuan Sayama Niang Daih Lian ti ih kawhmi Niang nu cu Pathian hna a ṭuannak Yangon khuapi nisuahlam Dagon peng New Life Mission biakinn hmunhma pakhat ah amah lawng inn sung ih a um lai ah a mi theihmi pakhat Daw Mi Nge ti ih kawhmi Naw Me Luan cun tangka cawi ding vek pungsan in a ra. Asinain Pathian hnaṭuan Sayama cu nasa tak in kut a thlak. Ziangti hman in cangvai thei nawn lo dingin kut a thlak. Cuih hnu in inn sungah a lut ih thilri pawl a ling le thluh hnuah a duhmi hmuahhmuah a tlanpi. Pathian hnaṭuantu Sayama nu cun a inn hnen vengpa pawl ih bomnak in Myo-U Kalapa sizung ah ambulance thawn a ranglam in an phur ih damlo biasiretnak room ah an tuamhlawm, tiah Chinwal Media cun a liamcia August ni 21 sun ah kan rak tarlang zo. Tufang ah vuak le velh tong Pathian hnaṭuan Sayama nu cu a harhdamnak lam a ṭha vivo tiah theih a si. Thuṭhennak zung pawl in thuṭhen cannak an tuah hlanah tuvek in kutthlak tong innsang pawl in an ngaidam ruangah ziangkim a felfai. Kutthlak tongtu pawl in ngaidam thei lo hai sehla, dan buartertu cu inn sing thawnginn sungah thubuaipi cang thawn thawngthlak ding a si. Sualnak rapthlak tuahtu hin fanu naute pakhat a nei. Dan buarternak thawn Pathian hnaṭuan Sayama kutthlaktu ih pasal khal in innsang aiawh in ngaidam a va dil. Cuvek pawl ruangah Pathian mithmai zoh in tuvek in Khristian Sayama nu in a ngaidam theimi a si. Tuih dinhmun ahcun sualnak a tuahtu le dik lo zet in Sayama kutthlaktu nu ih zaangfah dilnak catlap pawl cu thuṭhennak zungah a thleng thluh zo, tiah vuak le velh tong Sayama hrang ih thuṭhen saktu Cing Ṭhik Kim ti ih kawhmi Kim nu cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.